Di batas kota ini, Rival, iye, Rival. Woi, ayo guys, tap-tap layarnya guys, tap-tap layarnya, semangat tap-tap layarnya, siapa tahu ada Sultan dari Brunei. Iyo lamba ko Gunawang, padeco de lo mello nummu. Patunjukku ya, wacunang kaki di sidak teman. Celetok ko miteki kemese. Sebenarnya diki mello ketudu. Igaro, iye sappoku Abdal, lain kena Abdal di nai, mewani Abdal. Yo bersama Abdal, ayo Abdal, ewa kono re. Di na jokka majjuma pai mapole na majjuma sappo pole ni, weh, kalau si de pole majjuma na. Oh John, semangatku Jong, masih je loki na kala Jong. Iko Abdal, ewa ko Abdal ni. Awe Abdal kesina we, ewa kono re. Oh Jong Andriana Rizky, welcome. Ayo, ewa kono re. Amma. Dikaliki nore, tapi sabaraki bawang. Yessoe dallemu Mbe Intang. Dallemu. Yessoe. Paima dena pole majjuma we, dena disappo tama kertaki wi tepai ma we, diaga mana sultan tapai ma. Iko sultanku makkukku Abdal dolo. Matu pene nana sisa kota ma we, kesini ko dolo hi me wakai. Paima kenapa nggak pernah ke Poso Pesisir Tengah? Tokorondo. Undangki dulu anak-anak ke sana, satu squad di sana ada acara besar. Riang yang ada di Barru, welcome. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad Nisa, Muhammad Iksan, Gunawang, Reval. Cantik tu Paimang. Iya lagi melo. Bangsa to macantik lo mereng maneng beden mulle sappo. Papa to cantik pasti kecokna. Dia aga iye dia matanre mato tipe-tipe na mana sappo-sappo ko mana menonton, matanre to tipe na. Era kono re Abdalku, Abdalku teki je ku Paimang, kakak di Bone, kakak di lokasi syuting. Weh, deni ya ugi Paimang lo tukang mappekecai. Iko lo mappece we, iko mbela dongo we, lo ko matinro lo dongo malang kelulung we, kamase. Mandi lempong kena ko kereta, mandi lempong, dia aga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ismail Lulu. Oh, Rusdi, Igi Aang, Adira, welcome, Iwang. Ayo semangat, Gi. Alhamdulillah, Adira. Lo mai Paimang lo tancu gemmo, jangan mu tancu gemmo, ko sapa lo tancu gemmo. Na janci kana selo kan tancu gemmo ku. Tapi dia aga kasi pa penontonku macam mana macam tapi ko makkiring dia aga lecce boko ita Abdal. Makkiring si bunga mawar, guys. Bangsana iya Abdal. Makkiring bunga mawar. Akhirnya Abdal makkiring bunga mawar, guys. Kali bantu dulu, kali dua, kali dua. Atinu kali dua, guys. Awe, penontonku makin rumana kapa. Lo kemana malah kelulu. Atiku, guys. Kali dua. Caranya cucai magelon cucai. Kali dua, guys. Ya, Karimin. Satu lagi, satu lagi. Satu lagi. Satu lagi, sappo. Dena tercapai. Sappo, dena tercapai. Dena tercapai, Paimang bangun air mata di Bune. Ada kadi ini. Dena tercapai, we, lo toni makkiringi, anu, gajah, ya, anu, surekku pesina Abdal. Laba ki saudara iyo, we. Siapa di situ? Aja na makkutana, lo koni mai dalliang. Pada itu makiringaka. Atino, ewa kono re, masa lo kina kalu cuali Abdal, ewa ko Abdal. Ewa kono re Abdal, ewa ko. Wah, Rusdi, thank you, Rusdi. Wah, Sultanku Dahlia. Sibawa ka Rusta Dahlia, mapakkaro. Makiringaka. Kalau makkutana ko kiringaka. Mapi ujawab sibawa ka Rusta. Ndak ada koiku Paimang. Ndak ada kasi koin Abdal, tapi de sabaraki Abdal. Semangat ko Abdal. Semangat ko. Engkani Sultan Dahlia, Sultan Dahlia. Oh, Sultan Dahlia, mata bedui, leta bedui. Sultan Dahlia, leta bedui. Ayo, Sultan Dahlia, leta bedui. Kiringkan setengah layarmu, Sultan Dahlia, leta bedui. Bagian mana rumah ta? Weh, jejana mati pite, pikiringan nanti ketuhi ke sini. Dia ada di Bejoi. Magi ki Paimang hanya untuk hiburan. Kiringan nak ketu sappo. Iye, anu Sultan Dahlia sappo. Aja mau bidallia macam itu. Sultan Dahlia. Leta bedui. Ewa ko Paimang, iye. Rafael. Tega sappo, dia sappo. Oh, Ismail. Thank you orang-orang baikku. Semangatku. Ayo. Semangatku, guys. Abdal. Ikut situ Abdal. Sultan Dahlia, lupa makkutana, bro. Dia ni kiring. Tajani Sultan Dahlia ni kiring setengah layar. Halo Paimang, halo juga Nuryanti Talesang, welcome. Welcome to door. Thank you. Kereta apinya, thank you. Thank you kereta apinya, guys. Semangat Pak Imang, iya Amani Sam semangat tu kaya sappo. Tapi iko de semangat, Pak, de makiring-kiring ka we. Mesti bobboka sedding. Mesti bobboka sedding. Semangat. Semangat, guys, semangat. Semangat. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Oke, oke. Oh, Rahma. Au keni Rahma manasani. Kareba madeceng mo, Rahmaku. Tunjukkan pesonamu, Rahmaku. Bokki denre Rahmang, weh. Loka mappicca dolo iko di iko Rahmang. Nabokki denre. Atiku. Amal, welcome, Amal. Terima kasih banyak, Amal. Aga lo kiring, sembarang makiring akka kitu ndi, sembarang. Namore aga kitu. Oh, aga kareba paimang, kareba madeceng mo sappo-sappo ko maneng Bugis ji. Ada ka janda paimang, ko janda sappo di aga. Ewono nore, ewono. Tegini denre Rahmang. TKR, TKR siapa nih? TKR Sul. Wih, Bang Sul. Welcome Bang Sul. Mamu seddeng, mamu seddeng deh. Denre mukalaka. Eliki ke ga donna, donna iyo bosku Rahmang. Ira kono re masa loki dikala pa iku tosi tu Rahmang. Malu ada re mu. Tiko Rahmang, ewa kono re. Ah, satu sama. Last one, last one, last one. Terakhir, terakhir. Terakhir, terakhir. Terakhir ini guys, terakhir. Ayo guys, terakhir. Ewa kono re. Ewa kono re. Terakhir, terakhir. Ayo no re, ewa ko. Ho se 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 si hau ne. Ho se se igaro paimang de tu issengi pole bela pole Jawa. Oh, tega lo Pak Kama de nengka natampil. Weh, Pak Kama lepas kontrak Bang Aso. Oh, TKR Samsul, TKR Sul, thank you bosku. Thank you, T-nya, thank you, T-nya, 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 thank you. TKR Sulham, welcome. Ewaki paimang, ino riatin suruh kami, ewa baru dene kiri-kiring akka aja, pappo cara kalau mewa na, iya manenna ko, iya di iko kiring akka kesina. Pappo cara boleh bantu aleku. Di baju ya dira, depannya anu, kareba madeceng mo, Bang Rahman. Oh, TKR Sol, thank you, TKR Sol. Welcome to door, welcome to back. Welcome to Bobo. Oh. Abdul, thank you, Abdul. Oh, Mas Lanco, welcome to door, welcome to back, welcome to Bobo. Oh, thank you. Thank you, TKR Sulham dan Abdul, thank you. Orang-orang baik, thank you. Wow. Arai, ya anu. Thank you. Kita dikala, guys, kita dikala, kita dikala, kita dikala, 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 5 kali 5, 25. Oh, TKR Sul, terima kasih banyak. Bang Rahman, TKR Sulham. Sule 33, terima kasih banyak, guys. Terima kasih banyak orang-orang baikku. Mama Pajeri 791, yo di depan Berri, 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 Bajoe. Ada Labuan di situ, tempat minum kopi di situ. Baru di situ. Oh, thank you kereta apinya. Kereta api, guys. Thank you, thank you. Alhamdulillah. Pak Usang. Maneng keteka. Lepas buka. Di nona bene sura bos lo balik pada itu kali sama Cino. Oh, kan sama dulu keri kepalaku paimang. Oke, buat kru-krunya TKR Sulham, semangat ki massappa dalle sappo di, semangat ki majjama. Semoga sukses selalu sappo kuna. Semangat ki jam pettu rennu. Ilham kon, welcome Pak Imang Abdal. Pak Imang, kapang episode 55 sementara proses syuting sappo, sabar-sabar mata. Jadi deni mita tu sappo, deni mita. Karena tadi hujan, alhamdulillah cuaca hujan berhenti. Cuaca kembali bagus. Pos biru, pos biru, yo pos biru. Pos lotong, pos lotong. Iya, Pak Deng. Digaga. Kan family, welcome to door. Woi, engka donni sappo diaga sappa ko bandai. Sappa manenna nana ya. Rustau suro menre de, nelo je menre. Terpaksa labo si Rustang mata bagere dui nana Rustang. Diaga. Padahal lo dipenre lo kiringa maka de pole kana secuali diatawi tenana live. Jadi ku siso kiringa si pemengi. Oh, ro. Wih. Yang di Audi Rahmat. Pole kas. Tamai. Deka. We, Mama Aril, mappingke pole, pole mattoppang Mama Aril. Ewa kono re. Ewa ko Aril. Ewa ko Aril. Ewa ko Aril. Sementara proses apa? Sementara proses. Andi Adi, welcome, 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 welcome. Mama Aril, ewa kono re, ewa ko. Mama Aril. Pole mattoppang Mama Aril, padecengi stammu. Ko miwa, sappo miwa Mama Aril. Masa je lo kono kal Mama Aril. Semangat ko Mama Aril. Masa je amo Mama Aril ini lo niewa, guys. Wih. Ah, 805. Welcome to door. Tunjukkan pesonamu, 805. Selera Lepis, 805. Ayo, guys. Wih, bibi dikali. Bosku tu, Pak Imam. 805? Iya. Oh, bosku, 805. Selera Lepis, anu, Pak Imam, bosku. Wah, Mama Aril, lalu Mama Aril tutul ini bosku di ini. Kan kini ngaka aja setengah layar ini. Kini ngaka kemana bosku? Maksudnya, gimana kayak langsung Selera Lepis? 805, kini ngaka di bosku. Aduh, Aril, semangat Aril. Aril Peter Pan nih, bos. Oh, weh, 805. Wah. Gesoi no re, gesoi, nabokki cuali, nabokki cuali. Nabokki cuali, gesoi. Thank you. Bangsa apa dina live, yo, pas apa dina live. Iya, de, pedolo bosku, depa matu pi ya, bosku. Mappakkero matebbani duina pas apa dina lo le. Aduh, pas apa dina lo belle. Matebbani gerenunna. Tapi purma, purma belu gaba. Ganda ko. Purma gere ma belu gaba. Oh, sudah ne dolo Pak Imam, wiso dolo telena. Kemana deh, masa? Mama Aril, 805 CBMS. Thank you, bosku, ladde, thank you. CBM. CBM. Nah. Apa artinya CBM ro, bos? Iya, apa kono? Mama Aril, weh, thank you, Mama Aril. Thank you, thank you, terima kasih banyak. Tulis Surya 16. Oh. Iya, bos, anu. Oh, jangan memperang, siapa nih? A, pelanggaran. Tole A. Pelanggaran. Aro bos, kemana nasagi Pak Imam? Mau retoana? Digaga raja nasa pas apa? Digaga raja. Dia raja. Bos mi bawangka. Dia raja, bos bawangka. Bos mi angka, iya cocok ladde, sappo bos mi bangka, ko raja digara. 805 CBM itu rodo dede woto kapa di pasepe? Dede woto. Iko Pak Imam sembarang tak masalah bosku, teku bani setengah senna. Papocar di Pak, Pak Bos. 805, Bang.